Croeso i Mon FM. Heddiw gyda fi James Lusted sy'n neud cyflwyr ar fi. Helo James! Helo Charlotte, sut wyt ti? Ia, diolch! Ti eisiau brecio? Dwi i ddechrau, ie? Oce. Mae reit uchel yn dydi? Ydy. Wir. Yda pairi mae'n y tro arall i chdi. Wyt ti'n meddwl bod y ffaith bod ti ddim yn gallu gweld ydy o'n haws, ti'n meddwl? Fi'n credu bod e'n hawddach am y llaeth, achos so chi eisiau gweld pobl yn edrych lawr a ti'n bod bach o, sa'n meddwl beth i gwch i gael, ond... Fel fi. Oh my gosh. Oh dear. Throw it. You lose. Dwi'n diolchgar iawn o cael teulu sy'n cefnogol iawn. Maen nhw wedi cefnogi fi drwy pob peth dwi wedi fynd drwy. Mr Thomas, da chi'n mynd iddo fi? Ie, mynd iddo fi. A dyma'r dagra'n dechrau rhedag lawr i wela hi o'n mlaen rwan. O, be sy'n bod nhw i? Ma'ch blentyn bach yn dawns. Mae mam a dad wedi bod yn gweithio'n dros o anodd i fi cael bywyd wych. Dwi'n falch i ddeud bod mae mam a dad fi y mam a dad fi. A mae rhieni gorau yn byd ydyn nhw. Dwi ddim yn mynd i bod yn 6 foot i fyny fan'na. Mae'n naturiol i plant edrych. Ydy, ie. Mae rhywun yn wahanol a pethau fel yna. Ond dwi'n cael bach o hwyl efo fe. Mae bywyd yna i byw a cael hwyl. Ydy, ole. So, the other side. OK, I'm on it. Oh, well, that's the wrong way. OK. Properly. Gwna di fo. Oh, I'll do it. Ie. Efo hwn, dyma hwn o miniog. Watcha di dyfythad efo hwn, oce? OK. Sorry, Daniel. Time Bye, over. Fiona. James was too difficult to do the fireball. Mae'r gyfres wedi bod yn siwrne ysbrydoliedig fawr i mi. Mae'r gair gwerthfawrogi wedi hitio fi'n yn fawr iawn. A mae hynna wedi aros efo fi yn nghalon i hefyd. Dydw i ddim isio cymryd bywyd fi yn ganiataol o gwbl. A mi o'n i yn gwerthfawrogi hynna cyn mynd ar y taith yma. Ond mae hynna wedi tyfu a dyna pam dwi fel person wedi tyfu yn hynna hefyd.